ntxias na. Lub no lub qhov no, tuaj rau lom zem heev, dej me tuaj rau ntxias no kawg ntug. Caj npab loj tas tas li. Qhov no rau puag pem thaj tsam li ntawm 20 hais 30 mev muaj. Tseem so sab dhau. Seb peb los rau qhuav zoo cas na. Koj puas kab ntaus nrog tau wb? Yog npog puas kab ntaus nrog tau wb ib leeg. Npog tid tua tau. Ua dub nas nkaus no. Coob kawg. Coob kawg. Dub nas no na. Coob os, ntsis zoo no xwb ntau kawg hauv no ib nta na. Nov txog tib lub na. Saib na. Rau qhuav ntau kawg tam no. Peb tus na, txawm seb txhom tau li cas na. Tam no lawv rau qhuav lawm, deb lawm, lawv rau tsis tau, lawv zog tas, lawv teem ib qho rau pem tej pem lawv rau rau nram no thiaj li ze lawv thiaj tsis sab. Yog tias cia li daus nram no, daus ntawm qhov lawv tus tij laug tsuj no los rau tom no ces daus sab heev thiab daus sab dej rau qhov no ntiav qhov pem tob lawm ces no ces lawv thiaj muab qhov tob tob pem teem ib kab lawv daus rau nram no. Cov thaj pub xoo tuaj saib los yeej coob kawg thiab na. Yeej tsis paub ntshai kab mob li na. Tam YouTube xwb. Saib na, tam sim no qhuav kiag kiag li na. Tus no yog koob cws na. Koob cws, koob cws loj kawg. Koob cws coob kawg na. Ntshe tim no koob cws thiab. Koob cws mas coob heev. Cov rau no no, cov rau no. Pom mas. Twb nyuam qhuav tiag tiag, tam no qhuav tiag tiag. Nej saib mas rau hnyav kawg, dej ces mus ceev kawg tam no. Tawm toob lawm. Muab hais kom yuav qhua, muab lub i thaiv mas ntses me tawm tas. Cov ntses no cov zoo yam pas npij na. Lawv twb tshuav lub pem tiag lawv twb. Pam koob cws na. Pog no koob cws li koob cws na pog no. Tsis pom ntses loj li as. Tsov dau lawm yeej kom sib dau. Ua yim. No ces cws cws ntses ntses. Pam koob cws. Pam koob cws pam nti. Ub, cov quv quv ntses iab xwb. Xaj ntsis kis na, tus kis npau mawv los. Lug lug los. Nkaim thaij ob nkaim. Thaij ntag. Khas ntees os. Pom nqhuab kiag, tsis coob li no. Tus noob tho. Pom nqhuab kiag. Lub pob tawb ntawd ces lub xub vim ces nkaus na. Los yawg, tod. Kom dej nqhuab kiag tso, kom dej nqhuab kiag. Nqhuab kiag. Ua mus tshom mus pawb mus pem, peb mus muab cov loj. No tshom. Tag lawm nyias rhuav nyias rau hnub thoob no tso. Tsis txhob nyias ua nyias. Tsis pom ntses loj, ntses loj nyob tim ntug tag na, khaws fawb na. Koob cw ces khaws tiag tiag koob cw. Tseem muaj dej thiab ne. Muaj av mos ntau yog cov ntses. Pom ntses tag li. Tsis muaj ntses li, lawv faib ntswg dhau. Tim tej ntug tsis tau tshawb, pob plag tso. Tau lub ntses no. Tsis pom li. Muaj ntses dab npis. Hu yus. Xov tus koob tswm rau kuv ces nej puas kam lawm? Tsis kam os. Muaj li so. Tsim nyog peb rau hnyav no li yom. Lub pem, lub pem leb ntau tshaj no. Hnub no tsis laib tug ntses pas duv loj li. Haib dua, rau 2 xuab moos no, cov lawv txhom nyuam qhuav thaum tom qab no, ib khub no, ib tug khub kawg, tab sis mas coob kawg. Pem ne. Lub pas no tsis muaj ntses nkaum, lub pas no tsis muaj ntses nkaum yom. Tsis ntau npaum lub puas tas na. Mas saib saib ib pliag, peb yuav mus caum qab mus saib lawv daus lub pem toj pem. Qhov yim ntug npam no, na koob cw na. Los ntawd. Pom nqa no qhuam tau na. Los, qhov nej pom na. Loj kawg thiab, loj kawg caj npab kiag, loj cov caj npab tub hluas. Cov ntses tim koj tawm tas. Me nyuam, npua miab. Ntses leev coob tiag tiag. Hais koob twg? Khiav tim no xwb, puas yog? Mus no seb na, los daus lub tshiab na mus no na. Daus lub tshiab lub no dej ntshiab si xwb, tab sis los ntses twb pom hauv. Ntses tsis muaj ntses na, tab sis daus kiag mas ntses coob heev na. Saib na. Soj qab los yog peb saib lawv txhom ntses thiab daus ntses nyob rau teb chaws Xiav Khuam na. Tau kab mob kawg los lawv tuaj daus ntses ntxiag no xwb na. Muaj ib tug ntses loj loj na, lawv hais na, lawv pom ntawd na, loj tag tag li na. Loj kawg. Qhuav zus, qhuav zus na. No na. Tam no lawv daus qhuav, lawv daus ob peb pas, nws ua qab yiag ces lawv nqa no, tsis muaj zog nqa na. Pib pib pom ntses pas dub lawm na. Lub pas no dej ntshiab li qhov no pom rau xwb. Hnyav tas tas. Pem rau qhuav ces tuam kiag ha. Pas dub no, no, ntses no. No tseem coob los nej lub nrad. Los tsis coob los na. Lawv no na, pas koob cws na. Cov ntses qab zeb, txhua qhov tob hov, cov ntses hov cov tob. Neb daus no rau lub no ne, ib pliag qhuav ces neb mam li tso ntawm neb. Txhom ib ntsis coob kiag thiab. Lub no mas koob cws mas txhom tiag tiag. Peb mam saib dua lwm daim video na. Pab tiv tam thiab kom like kom share rau tshooj YouTube no thiab na.